kanadaba pi. Nangna sithabagi kanaro. Nangi mamal khangbiba mi lite. Nangnasu kajal se sabthokadabagi honari. Nangna di ngamalaroi. Leptana sithariba pira. Aibu fajaningba kajal. Aise irang pubiti nate. Irang pubi malaningiba. Nakoy singi samnadaba mari. Pa amusu samnariba mari. Aina kana. Kamdawi ngasidi chambahan lang siya. Muti dagi henang nangyay.